Sij hawm no nyob rau hauv Ethereum kuj zoo nkauj thiab na yom, tab laj kuj tseem tab tom zoo nkauj dog dig thiab na. Tab tom txog uas xu thij kuv nkag siab thiab os na, nws nyob rau xu thij uas nce tuaj xav tau niam tab es tab tom xaj lam zoo nkauj yom. Kuv muab yog uas 240 los xav kam nplais yuav 60 mab no kov xwb na. 240 los xav yuav kam nplais 60 dollar yom, ces maib thib ib kuv pais kiag qhov 40 dollar na. Los peb lub no ke na, 40 dollar yog tias win no ces peb muaj kam nplais li 38 dollar yom, ces peb tshuav li uas 20 dollar no xwb ces peb tas paub no tawm ob maib kiag xwb na. Yog kuv win liam tiv ces kuv tawm ob maib xwb ces tas paub kiag, yog tias xiam no ces kuv tseem muaj kaj thib pais ntau maib thiab yuav khu nyiaj pais tob na. Ok na, maib no muaj kaj thib peb win ntau vim rau qhov tias nws liab los ntsuab ib theej yom, rov qab liab los maib no ntsuab kuv. Ok, xuaim ngam na. Nws kuj raws kas vib qhob thiab kuj nyob rau xu thij uas kuv ib txwm qhia rau sawv daws thiab os. Xu no li hais nws yog xu thij kuv nyiam na, nws yog xu tsis zoo nkauj os, tab sis mas nws ho xav lam tau li yus nkag siab na yom, tuaj xav tau lub niam tab ces nws nqis liab ntsuab liab ntsuab sib quas na. Maib no kuv yuav pais li uas 45 lawm xwb na. Ok, kov xwb tau na. Kov xwb tau xwb yom, vim hais tias nws tseem nyob rau xu thij uas kuv vib qhob tau nyog xwb. Saib kuv tab niam has nyob rau qhov no yom, nws tuaj xav tau lub niam tab ces nws nqis los yom, ces qhov no ces nws yuav theej xav lam no ib maib liab ib maib ntsuab ib maib liab ib maib ntsuab ib maib liab ib maib ntsuab na, thiab theej ntawm no peb pom nws teb nqis los tob yom, tab sis nws rov qab raug dag no cas nkaus lub niam has no xwb na, ces kuv ntseeg tias nws tseem muaj kaj thib xav lam tau ntsuab maib no rau peb. Peb maib liab lawm yom, maib no maib ntsuab thib peb thiab na, ces peb maib liab peb maib ntsuab sib quas qhov no mab cais na. Ok, xuaim ngam na, win los yog ob maib tiv raws phem yom. Ces tam sim no kuv muaj kam nplais tas paub na, ces kuv so tas thi tsis thuaj lawm na, muaj kam nplais tas paub lawm ces so lawm xwb na cov phooj ywg na.